Oder passave en eal vato wenou en attention. Kan raie androgen gol e bars kreis o halon No, zuzei askler e jeune zige ser An koutrabe ou var ar bedou ol an doar ou hag ar moyo. A vezen pido zer a hasten e grichou. An askol vinem zifen bevechtene e bikou. Zuzei askler e jeune zige ser An koutrabe ou var ar bedou ol an doar ou hag ar moyo. Be oa dour e fon saveol o vien vi boe kan Convejum be wasteret varoni olotis pakan ozonio. Zuzei askler e jeune zige ser An koutrabe ou var ar bedou ol an doar ou hag ar moyo. Be oa stere doar an ero ya sur e vengoloen. Prisoni divadro ar bedo ya nevin ke barner. Zuzei askler e jeune zige ser An koutrabe ou var ar bedou ol an doar ou hag ar moyo. A va mousser a ganfan en hoveskol a Alouan, mistri ar brezel hober glow an ton an dira hag an oan. Zuzei askler e jeune zige ser An koutrabe ou var ar bedou ol an doar ou hag ar moyo. Bugal e gant ginou mourou e traouan a chelemou. Chisput barz ar bariken o ba haouloske E goulou. Zuzei askler e jeune zige ser An koutrabe ou var ar bedou ol an doar ou hag ar moyo. Be oa mele fon sa steet luzet vid a pesketer. Ar jal drain ek tro dro an dud dolen noaz Gwasket a mur. Zuzei askler e jeune zige ser An koutrabe ou var ar bedou ol an doar ou hag ar moyo. Be oa si vi ba prat fwen tud lahet vid o ouen. Be war ar garantezo tud laket bar Fon fons sa ar por. Zuzei askler e jeune zige ser An koutrabe ou var ar bedou ol an doar ou hag ar moyo.